кече жұрт атасы қаңғы көтөй өлгенде, қайрылғыз жайды қайран кіші көргенде, ошынды көкөтөйдің ұлы боқмұрын атама аш берем деп олығы, ошынды қарқыраның талаға, үркүчінің бойына, үш қақлақтың бойына көчіп келіп қонып, ошынды қан манасты таластан шығырпай, же қан қошойдың тілін алмай, ошынды бағы жашайдарды маникелді мингізіп, төгөрөктің төрт бұршына чаптырып, ошынды елдің ашқа чақыртты дейді боқмұрын. Ошо кезде қарасаң, ордолу шайық көктеке орчон қоқын марғалан. Қоқындордың қозбет марғаландан мала бек. Алты шағырдан алып ек келіп, 12 қан қошо келіп, ошо кезде қарасаң, қақамчының қанынан шайланып туучуған, кебез белбо кеңертіп, кечілдің қаны қоңырбай, кел берсінген чекінай. Манжуның қаны ез қара, ошо қалмақтардан қан жолой, солуындордың ойық келіп, ошо кезде қарасаң, қарқыраның таласы Қытай қалмаққа қызылдап толып, аш беруші қырғызды тақыр чағап қойырды. Ошонды қасиетті қан қошой арман қылып, қапырайы, бұл қырғыз манастың бардығындай болбай деп, бір адамға білгізбей, бір адамға туғызбай. Ошонды жашайдарды манекерге мінгізіп, жылғынды таласқа өзін көрген жарықтық манасқа чаптырды дейді ошонды. Ошо кезде бағы незғара олғып көкөтөйдің боқырынға, атаңдың көрі сен бұрут, айтқаныма көм бұрут, андай мұндай деймін, тартқан етін деймін, менің шыққан жерім бақұрчын, көкөтөйдің манекер, қарабайыр қазанат, қайпо чалыш мал екен, берендері мініп белсеніп, бежінде жүрер мал екен, атаңдың көргінде, сенде өчім бар бұрыт, ұшу тұрған мал екер, бежіндің қарағанына мен алып қана кетші жөнім бару. Дөу өншен тіп тұрғанда, көкөтөйдің боқмұрын, білегінен сап кетіп, жүрегінен қап кетіп, асмандан алданым күлі бір көлді, көкөтөйдің боқмұрын балаған ошындан алтымын шелем, үш күн бір келдің ұй. Боқмұрын мен тіп тұрғанда, қасиет ұқанғы шой, ошо кезде жанақы, балағаздай бар қылдап, ақсақалы жан қылдап, қасиетті ғайран шер, бір адамға білгізбей, бір адамға туғызбай, өзің бірген жашайдар, ошонды манекерді тартырып, жылғынды таласқа, өзің бірген жарықты манасқа, ошонды чаптырып, тау өшентіп тұрғанда, үлкішінің бойында, үш қапқаттың бойында, қарқыраның түзінде, қызылдап Қытай толғынды, аш беруші қырғызды, тақыр чап қойырды, ошо кезде жарықты, қайдан келді білбейсің, тағыр батқанда, тұрза дұрдыз батқанда, байжаның башы құрықты, қол башысы құрық сұрықты, майлаған бұлдан жүзденіп, бүгін туман көзденіп, қамба қайғашында, қан кей төсінде, қырқ жорғық су жанында, алан бет жұлған қаралаш, бала сырғақ жана жаш, қарқыраның түзінде, өзің көрген маназған, ошонды кіріп келді шартылдап, қаны манас келгенде қалмақтар жүрет күйініп, ошонды қырғыздар ғана жүрет сүйініп.